Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 5, versikulo 21. Makita ti Apo ti amin nga aramid mo, sipsiputan na ka iti sa dinuman apapanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay kaday nga idilimabas ni Rod di tabalay da Dora, kat iniseman ni Dora. Gagangay nga umisam ata gamam dakat nga Rod nang. Ay sabali ti panagkitak. Kaslaman adda sabali ang makagapaw. Anya ko mati makagapo nang. Ay jak man ammo. No ngamin lumabasak kat saan mat akas jay ti jar na day jay Adora. Awan lat di kay madmadlaw nang. Amo yumat nga da kurkurang day jay Adora. Wen mat kit di ay sabali ti agparparik na kanyak. Anya ko maday tang agparparik na nang. Ay, jak man ammo, no apay akastoy ti mariknak. Oy, Dora. Ape agas taon na iti panang sirip mo kini Manong Rod, idilimabas. Dakas ka din no siripak. Karuba mo. Sabali kami ti madlaw ko ken ka. Kasla kayat mo nga ayaban di tapalayo, ha? Dakas ka din no umay manan dito unag ti balay. Anya? Imimay ka din dito unag ti balayo, ha? Saan ka di? Akanayon ka nga agmay-may sa iti unag ti balayo, ha? Apay, dakas ka di. Nagmay-may saak dito unag ti balay me. Awan ti magakadakas. Apay akas di ti itsura mi dilimabas ni Manong Rod. Anya kumangay ti surak. Ibagang man. Di ka makawawat. Panawan ka man laangan. Nakitak ang naggapo ni Rod ijay balay da Dora. Apay kumano naggapo ijay. Adala siguro na panaimbaga. Ay jak kayat ti gunggunay da iti dayjay nga adda kurkurang na. Ay di ka man agat atap iti maday. Si kaabak-bakatan. Ay sa anak nga agatap no awan ti makitak. Kahit adda nga ron nakita. Halaman. Ay adda lang amin karkar na amakitkitak no kwakay. Ay, saan ka nga tang agat atap iti angayin bakit? Kapabain. Ay, sapay kuma tanagkamaliak iti atap. Ay, unay kamatayang bakit? Anya ka di ti bagbaga ni Nana nga madmadlaw na no lumablabas ka di tabalay da Dora. Anya? Anya kumangay ti madmadlaw na? Apay, naalyan iti kababalin day ja Adora? At tila madmadlawnan? Mapmapan ka di tabalay da? Umununag ka ti kayat ko asawan? Apay kumabapanak di tabalay da? Day tangarod mo ti bagbagak ka ni Nanang. Tila ang awan delikadesa na, ti pumatol iti kasya a klase ti tao. Nasayat mat no kasta. Kunaklakit din wag paiso ti atap ni Nanang. Adayo unay day tang atap na. Awan apulos sumgar adut-dut ko iti dayjay nga adda kurkurang na. Wan takaasim at jay tao. Kas jay lang arudan ti kasasaad na, maluko pa'y. Di kagdanag, saan ko apulos alukuan ti kasjay ti kasasaad na? Ohoy, si kamo ti masabat ko, Manong Rod. Ne, apay asabali ti ngersim ngay. Kas kalamang lukloko. Ada nakita, ngam saan ko nga ibagbagay. Angam no pilitan dak, amang ano ibagak. Anya ti ko naman nakitam. Mapataltalang ka ni. Tapataltalan nakpaikit din. Ay, Diyos mio. Oy, saan atila masasaum no di mo kaya ti makaraman kanyak? Anya ka di data iparaman mo Ibagam atap no amok. Hoy, chismosa ka abakla Panawan ka man laengan. Ay,
Pimanawan ti agin lilinis. Ti kunam, jak nakita. Angam, no jak makapagtapel, ibagak tinakita. Maria, apay nga umis-isem kang agmay-may sa dito'y dalan. At nakita ka saan yung nakita. Angam jay nakita. Kuna nakit dinapatiltilan nak. Sino ka day, Barok? Anya tinakita? Ha, anya barwak? Balasang ko kunayo Saan ko nga ibagbaga, nana? Ang mga numadaksana. Ay apay kuma amadaksan ka. Anya nga min ayaday ta nakitam. Maman yung tumatlaing, nana. Tawan palimid, adi lumtuan. Ay sabagay, pudno takunam. Kitain yun to, no anya ti sumaruno ang mapasama. Ay, interesado akman, no anya day ta ibagbagam anakitam. Oy, Dora, imbag ta nakita ka dito. Saan mo nga ibagbaga? Anapanak iji balayo, wan? Taapay, kat imay kamot igay balay me. Basta saan mo nga ibagbaga? Ikang ka iti kwartam. Tapno saan mo nga ibagbaga, wan? Agpaysa nga ikanak iti kwarta. Wen. No damagan da, no asino ti ama ti inawam. Ibagam asaan mo nga amo, ha? Apay ngilibak ko, am-amu kamat. Apay kumaasyak ti ibagam nga ama ta anak mo. Saan asyak ti ama dayta? Si kalaang mati. Hoy, basta saan asyak ko naklang ruden. Ibagak matlaang asan asyak. Ngam si kamat, saan ka de? Di ibagak nagparparbo ka lang. Syak matlaang ti patsyan dagiti tao. Saan ket asika? Ay, Dora, dumakdakkel mo tatyan mo. Nagbunga ti inaramid yo. Agbalinak ka din nga ina. Anya pa ingay. Kasano kayon to iti anak mo? Jak amu amanong. Adday jay ama na ano baybay-an na kami. Amok ti ama day tasikog mo. Sangko ka nung ibagbaga. Kuna ti ama ti sikog ko. Hoy, lukumot da di a tao. Kinayat na nga inaramid. Ita, tanagbunga. Ibaga na asaan mo nga ibagbaga? Amu akan kwan. Kuna na pa'y nga ikan na kano iti kwarta. Tapno saan ko nga ibagbaga. Ay, nagdakasan da di a tao. Kasi kamat. Siyak nga tati kaase. Wano isa. Nakita ni Dora. Dakkel samot ti tiyan na. Kasta nga rud mo ti panagkitak. Ay, asino nga tamot ti tao nga awan konsensya na. Kas jay lang nga rud piman jay tao. Ay, talaga nga awan konsensya na. Ay, addalat ta tao abaribar ti panunot na. Pati Dora nga da diferensya na. Di da pa'y pinakawan. Dakkel abasaw la, tinaramid da ka ni Dora. Gapauta kas jay ti kasasaan na. Iso ako nak asaan ani Dora ti adda kurkurang na. Jay adda inaramid na kenkwa na ti adda kurkurang na. Iso akas jay tinagbanagan piman ni Dora. Ay, piman mat ni Dora. Nakitak ni Dora. Dakkel matan ti tiyan na. Asino nga tati akin aramid iti panagsikog na. Anya? Masikog ko nam? Ang mga nubuyong nalaang mat. Saan abuyong laang dayjay? Talaga adakkelan. Madlaw ang masikog. Mga no, adak kaayan-ayat na dita, nakasikog ken kwa na. Asino matilimpyo ang mangayat iti kasjay a klasin ti tao? Diyak mo Apay nga rod, masikog ako nam. Day tangarod ti pagsidaawag. Asino ti awanan na ka man ang aramid? Awan konsensya na. Saan man na day ti pagsaritaan ta? Karubam lang mat day ta Dora. Uray ka aruba ata nakakaasimat nga rod. Kasjay na lang aroden. Anya nga tati ko na dagiti dadakkel na. Awan maaramidan ti dadakkel na. Tanataengandan.
Kan awan piman amuda, ta illiterate daman. Ay, Dora, imbag ta nakita ka dito ruwar ti balayo. Manmanumat nga men arumwar ka. Apay ka di, nana. Balasang ko. Mano ka di abulan na tatyan mo? Bulan ko na yo, nana. Jak met binilbilang numano abulan ti tiyan ko. Di mo amo no mano abulan na day tasikog mo? San ko nga mo? No kaano ang nagsikugak, nana? Balasang ko. Asino ti ama day tasikog mo? Ay, nalipata ko, nana. Ay, kaasi ka mo't balasang ko. Ay, linuko da ka. Agpatpatulong ti dadakkel ni Dora. Aganak kanon, kadwa ak kano iday di ospital. Ne, apay asikapay ti mapan. Alangan mat asika. Kayat mo kadi asika timang kadwa kadakwada di ospital. Putot ko kadi, tapno siyak ti mangkadwa. Ay saanan? Ibagadan to pa, sakti nakasikog. Nalabas ka mat. Dayta kadi pay lang ti ibagat ti tao no tumulong ka nga ron. Amumat dagiti tattaon, adda baribar ti panunot da. Sige nga ron takadwa ak ida. Mapan kamin. Ay, hindi dala mo. Asak ti ama ti sikog na. Saan ko nga aklunan asak ti ama ti ubing? Kababain lakit din umamuan da. Nana, intaray da ni Dora di ospital. Aganakan, adanto na po kuyo. Apo ko? Ha? Anya itayon ti imbagak? Ay kwa, kasla po ko yun Takaaruba yuket nga ron. Ay, kaasimot ni Dora. Asino nga ti ama ti ubeng? Agnanayon to nga ta, ama ilimed no asino ti ama ti sikog na. Ay, nilaeng Dora ti makaammo, no asino ti ama ti sikog na. Ang tapay sa bali ama kaamo nana. Ang mga numabuting lang ang mga ibaga. Ay, no asino kit di ti awanan puso anang aramid kan kwa na itikas jay. Adda puso na nana, yung bimato. Ay, husto takunam. Bimmato apanagpuspuso. Intaray da kano ija ospital ni Dora. Ha? Ay, aganak ka din? Ay, kaasi mat. Ay, wen. Ay, kinadwaan ida ni Olivia. Ay, kaasi damay. Imbag ta na ira na nga awan trabaho ni Olivia. Apay nga ta. Akas lakayat ko asurutan ida ija ospital. Ay, adakan ka no kayat mo matimapan ija ospital. Ay, mapanaksa. Ay, apay akas to'y tiriknak. Magagara na kamang kita iti ubeng. Gapo siguro takaaruba. Sa maysa, kasjay ni Dora. Imbag no amunang asikasun ti ubeng. Ay, day tangarod kat lakay. Amunang ata nga asikasuan ti ubeng. Dandani di na pa'y maasikaso ti bagina. Ay, kumusta? Nakaanak ka din? Wenang, ngam delikado ti kasasaad ni Dora. Kasta ka de. Ay, kaasimad. Ayan-aya ti ubeng. Adapay ija nursery nang. Di da pa'y mabalin nga ipan ija ayan ni Dora. As kasun dagiti nurse. Na high blood ngamin, idi adda ijay delivery room. Ay, damag kumakan ko na. No asino ti ama ti anak na. Agtalinaad samot a sikreto no asino ti ama ti ubing nang. Ay, sige ay balasan ko. Tainak man kitaan ti ubeng ijay nursery. Anak ko, adda ibagakan ka. Sapay ko ta sa anak ang nagkambali. Anya ka di day jay nang.
Pagpudnuam ti asawam. Ta idi nakitak ti ubeng. Kas jay latta ti itsura ni Rod idi kay anak. Adda atap ko ani Rod ti ama ti ubeng. Anya, ulitan niyo man timba kayo? Sa anak akon sintidor iti dakes. Taamok abasol ka ni Apo Diyos. Apo kuklakit day ti ubeng. Pudno nga tadaytan ng pangasi o tasan kayo pa'y nga gawid. Kasaw tayo ni Rod. Agpudno ka, anak ko. Di ka makalibak, tasyak ti inam. Idi nakitak ti ubeng. Malagip ko pa'y laeng tilangam, idi kayanak ka. Awan lat di kay malablabid mat, nanang. No kayat mo, irwar ko tiladawan ta adwa iji ospital, idi inyanak ka. No dumakkel ti ubeng, madlaw lata akaing ingas mo, anak ko. Makalibak ka kanipay. Nanang. Uray ka sa no ti panangilibak mo, no ni Apo Diyos ti mangirwar iti ebidensya, awan maaramidam. Apay, urayem ka de, adusaan na ka? Nanang Olivia. Pakawanan da ko, ma. Uwen. Siyak ti ama ti ubing. Kunak to pa'y kat. Pakawanan da ko, ma. Sana kon ngaglibak. Pakawanan dak. Awanan kay tibain na Rod. Tsak ninamnama amaramid mo ti kastoy. Pakawanan dak, Olivia. Iti da ito'y nga inaramid mo. Naikatan ti panagtalagkugan ka. Kanjak maaklon da ito'y. Iso na saysaya at lang na panawan kan. Anya? Asi kasum ni Dora. Ipaay mo ti maiparbang kan ko na. Sana bali. Tasaan tapay matanag kalaysa. Iso anala kalaang ti panang panaw kukan ka. Pangasim, di na ko mapanawan, bakit? Di nakawagan iti bakat. Naikatan ti amor ko kan kay ti daytoy nga naramid mo. No talaga nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. Saan ka kumanagaramid iti kastoy? Pumanawak kita matlaang. Kadyak kayatan nga kita tapay. Olivia, di na panawan. Pangasim, ikalaysa ka. Apaman ang masulbar ti may papan kinidora. Saanan? Tadyak kayatan ti makikalaysakan ka. Kasaritam dagiti naganak ni Dora. Agpakaasi ka at di mo baybayan ni Dora. Tano saan? Ang mga nupagbaludan ti bagsak mo. Anya da ito yung naaramid ko. Agbabawi ako na eh. Nang runa pa'y tapanawan nak. Pakawanin na ko, ma Olivia. Nalaka ti mamakawan. Ngam narigat amagasan ti sugat nga impay mo. Umadayuak. Tapno saan kan amakita pa'y. Sangwam tinagbasulam. No agaramid ka iti saan anasayaat, sigurado asikantong mutlaang ti madaksan iti odi na. Ngarod, sakbay nga ipatungpal mo ti dakas agagam mo, agpanunot kapay iti maminribo. Gaputa ti Diyos, makitkita na ti amin nga aramid tayo. Sipsipotan na ti amin agaraw tayo, kat saan tayo ang makapaglibak ken kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo,
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 12 versikulo 10. Aywanan tinaimbag a tao dagiti animal na, ngam naranggas dagiti managdakdakes kadagiti animal da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Kaanakan, nakaawagak takasapulak ti pagbantayak iti may sa pwestok. Ket numabalin, umay ka kumadito'y syudad, tas ikat ti pagbantayak. Total, awam mo't trabahom di ta probinsya. Kayat ko auntie, ngam ka sa upay ti asawak no manugot. Apay payla ka sa pulam ti iyan nugot na. Ket trabaho mo't daytoy. Awan mo't pagdagusak di ta, auntie. Ado ti maabangan a kwarto ditoy. Saan mo aparikot dayta? Awan mo't kwartak mo usarak, auntie. Agdiskitar ka iti pamasahim. Ta siya kung ti makaammo nga agsapol iti kwarto nga abangam. Bayadak meten. Ngam into nagswildo ka, makaammo kan tumeten amang bayad. O sige nga rod, auntie. Pangaasim ta umay ka kuma. Umanugot man ken saan ti asawam. Kaputa ka sa pulak launay ti pagbantayak dito'y pwesto. Anyangay ka no ti trabaho mi jay. Agbantay ka no iti pwesto na. Mabalin ka di, asan kalatan amapan. Ah? Ay, kayat ko ti mapan Erwin. Kayat ko mat amapadasan ti agsweldo iti binulan. Ngam adumat ti paggastusam ijay. Ultimo pag naadam, kat abangam. San akas dito'y alibre. Libre nga paiso. Ngam arig na jak makaigam iti kwarta. Ngam saan tamat nga agbisbisin. Nauma akon nga agtalon, Erwin. Isa apang nga asim, tadi naklapdan. Tauray lapdan na, mapanaklapta. Dahito iti kwarto apag naidam. 2,000 lang ti abang mo ditoy. Puwera danom kan silaw. Mayat ditoy, taas idaglaang iti pwestok. Saan kan nga aglugan, mabalin na pag naamlaang. Sige nga rod, auntie. Mala, isimpamon dagiti usar mo. Inton bigat ka na sumrak ija pwesto. Auntie, katagyaman na. Ada kwarta mapagkaan mo? Ah? Ada pa'y matbasit na bati ang kwartak, auntie. Kumpormiditan nga umanayan na tigatangak apamudpud ko. Alaam daytoy apagkaan mo. Ay, agyaman na, auntie. Anyamatan. Nagadumot ang marabutit dito nga aglabas-labas. Ay, jak makaturong. Gapo kadagiti uni ken karasakas da. Ay, kasapulak ti pusa ang kadwak dito eh. Iti kasta, addamang tiliw kadagita ang marabutit. Agsapulak tuman iti pusa. Iti kasta, addamit la ang kadwak dito eh. Si kagayam ti ibagbagan ni Madam Jinky akaanakan na. Siyak ni Risa, kadwanak dito'y pwesto na. Anyamat nga iti trabahom dito eh. Servidora, para serve. Ah, kastagayam. Bastit lang mo ti pakanan ni Madam. Iso ka ba ulak nga oray si siyak lang ti ag-serve. Adamot para luto kan para inaw. Kasi ka, agyan ka iti ka ha. Wan, kastati ko na ni auntie. Alang arod, rugyan tan ti agtrabaho. Mapan kan iji counter. Agorayak mo't iti umay mangan. Ayun gayam, awan ka di ti amom nga dapusa na. Abay ti pusa. Kasapulak ti pusa akad kadwak. Adu ngaming ti marabutit ijay ayan ko. Upat ti pusa. No kayat mo, itid ko kan ka di maysa. Basta ang aywanam Natural nga anak, takasapulak ket nga rod. Alang arod, itugot ko inton bigat. Napangayam ijay syudad ti asawam. Unanang, makalawas na ni jay. Apay a pinalubusam. Isumat ngamin ti kayat na, nanang. Awan pa'y laeng anak kiyaw.
ang imadayukit din. Anya ngay nga rod nanang. Saan kumot nga rod amalapdan ni Eva? Oh, apay day tawit mo apo sa Risa. Itit ko ka ni Eva, madam. Ado ka nung amin ti marabutit iji pagigyanan na. Kasta ka di. Apay ngawan pay laang ni Eva. Amang ano pa umayan day jay, madam. Nasapsapa ka pay asimangpet nga miso. Ket asidag ti pagnanaudan na. Amang ano nala daw ang nagriing, madam. Amang ano napuyatan manen, gapo ka dagiti marabutit. Sige nga rod. Itid mo day taapusa ken kuana. Sige, mapanak pay. Di magasak laeng. Sige, madam. Ibagak tulangan ka ni Eva nga imay kayo. Atuyan ti pusam. Ay na, agyaman ako na'y Arisa. Makaturog akmet nga tan iti nasimbang. Basta saan mo abaybayan Wan ko naklang arodan. Ay, wan gayam. Imay itay ni ikit mo. Sinapol na ka di. Wan, imbagak nga amang ano napuyatan ka, gapo ka dagiti marabutit. Ay, imbaglakit din taamom ti inras-rason mo. Amangan noong tanak ni auntie. Ita, taadan pusam. Saan kamot nga tan amala daw? Mano ka riti bayadak, miss? Miss ko na. Agroprupa ak nga taabalasang. Mano ti bayadak kunak, miss? Ay, 200 laang, sir. Ato ti bayad ko. Ay, agyamanak, sir. Mabalin ka di nga alaan ti number mo? Ha? Sige, alaan ti number mo. Kanayo na kami nga umay mangmangan dito eh. Gabutak kayat ka kanayo na makita. Anya? Iso, please. Itid mo ko man ti number mo kanyak, miss. Kumusta ka ditan, Eva? Okay, aklaang mat. Kaano nga iti plano mapanagawid? Jak pa'y masangot ti agawid ita. Taapay ngay. Busy ni Auntie Jinky. Awan ti mang sublat kanyak nga agyan dito'y ka, ha? Kailiw ka nga minan, Eva. Aganos ka, Erwin. Di ka madanagan. Agawid ak apaman asaanan a busy ni Auntie Jinky. Alang nga rod. Kat padaanak ti panagawid mo, bakit? Mabisin ka manin apusa. Pinakan ka mo tin idagsapa. Gusto na di apanangan mo. Maminsan ka laang apakanan iti agmalem. Agtiliw ka iti marabutit no mabisin ka. Mala, aglisi ka man kit didita. No saan ka laang akasapulan. Jak pagan ano ti agtarakan iti pusa. Anya ti kunam? Sumurot ka ni Rico? Uy, agawid ka kidi amasapa, tas sumrek ka manin inton bigat amasapa. Sumrikak matlaang. Ipasyar na kanulaang ni Rico. Saan anasayat as sumusurot ka iti lalaki? Taaddan asawam, Eba. Panagkunak. Agayat akon kin ni Rico. Anya, kasanon ti asawam? Oray agsina kami na. Ay, anya kamutin, Eva. Imay ka dito yung syudad tapno agtrabaho. Saan kat nga agsapol iti pangisukatam iti asawam. Ay basta. Ay ayata ko ni Rico. Iso asumuro takken ko na. Anya? Rabi Enrico, itulod na kun iti boarding house ko. Masapa ak pa'y asumrak inton bikat. Saan kan nga itulod iti boarding house mo? Ag-check-in talangan. Anya? Nga Rico. Kaya't ka lang nga makaabay ita arabi. Iso, please. Saan ka kumangagkad-kad? Sigurado ka? Awan mapasamak ka data? Agabay talaang amaturong. Wen ko nakmat. Alakit din. Mapantan kat ni rabiin. Kinunam nga awan mapasamak ka data. Saan nakasinardengan? At dalakit nga rod na pasamak ka data. Pagkawanan na ko, Eva. Ay ayatin ka ngamin. Isa saan kon anagawidan tiriknak. Nga uray addan asawa. Kinunamot nga agayat kan kanyak. Iso nga isinamon ti asawam.
Alang arod no isuti ko nam. No apay mo't ngamin asikamot ti pakariknaak iti ayat. Awan mo't mariknak a panagayat iti asawa. Isu nga rod nga isinamon kat sumurot kan kanyak. Saan anasaya at day tangar aramidem, Eva? Adan asawam, ngam sumursurot kay ti sabali a lalaki. Pakawanan da kanti. Ngam adan na pasama kada kami kini Rico. Ay unay kamutan. Adalang arudan asawam. Ni Rico itan ti ay ayatak anti. Anya? Hawagam nga rod ni Erwin kat kasaom. Ang magano siyak pa iti pabasulan na. Gaputa siyak tinangayabkan ka dito eh. Kapungtot naklakit di anti. Iso ang nagsukata kon iti number. Tapno sa anak ama kuntang. Amom ka di adakas ti kasta nga aramid mo. Adda kada kayon anti. No kasta ti pagkitkitaan nyo kanya. Hawagam ti asawam kunak. Kat agtungtong kayo anasayaan. Ay basta. Diyak kayat nga awagan ti asawak anti. Hello, asino da ito'y? Hello, auntie. Ni Erwin da ito'y. Erwin, si Kamat Gayam. Apay nga'y mawag ka. Saan kong aminin na makontak na Eva? Isuada kayong tikinuntak ko. Saan mo na makontak? Gaputa saan na ka kaya takasarita? Kan nagsukat iti numero. Taapay matanti. Siya kung timangibagay ti pudnokan ka. Ada sumursurutan ni Eva lalaki. Kinuna ka kasauna ka. Gam natangkan ti ulo na. Anya? No kasta. Insukat nak ti asawak, auntie. Basol yu, auntie. No saan yung nga inayaban dita ti asawak? Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Sorry, Erwin. Ngam, jakmat mo akastoy ti arabidin ti asawam. Anya ti kunam. Saan mo amawagan ti asawam? Kastang aron nanang. Amangan no anya matan tinapasamak kan kuana. Awan da kas anapasamakan kwa na, nanang. Kasano nga amom? Inawagak ni auntie. Kat isu tinangipud no. Nga da sumursurutan ni Eva a lalaki. Anya? Liniputan na ka ti asawam? Una nang. Anya nga ro ti planom itan. Baybay ako ni Eva, nanang. Aramidan na ti kay kayat na. Diyak kayat ti babae abalang kantis. Gapo iti inaramid na. Saan kun ama pakawan? Kan saan ang makasubli dito'y balay? Naganak ka gaya mo na pusa. Sumayit ka talaga. Diyak kayat amanayunan manan titarakan ko. Iso nga ibasurak dagiti anak mo. Adda umay agkolekta iti basura ita. Iso nga ipasurot kun nga ibasura dagiti anak mo. Diyak kasapulan tinagado at tarakan. Wanya, nakisina ka din iti asawam? Saan kun akin na sao? Gaputa diyak kaya ti makangag iti nasasakit abalikas. Sigurado ang makapungtot day jay, no ibagak nga dan sa bali nga ay ayatak. Basta nagsukataklatan iti SIM card, iso asaan na kun ama kontak. Nasayat mat nga rin kasta. Gaputa diyak kayat nga da ka inagaw ko ken ka. Saan ka ngagdanag, Rico? Awan ka agaw mo dito'y puso. Si kalaang tilinaon to'y puso. Kumusta ang gaya man ti pusa nga intad ko kanika? Naganak kat imbasurak dagiti anak na. Anya? Uy, talagang awan konsensya man niya. Awan gayam ti panangipatag mo iti tarakan mo. Anya, pagsawanak iti kastang pula ang iti pusa. Gaputa saan mo nga ipatag ti tarakan mo? Saan mo abagay ti agtarakan? Pusa laang day jay Risa. Sobrang kamot ngagsasaw. Sa bagay, asawam to pay kat imbasuram. Pusan to laki, dek. Anya? Rico, masikugak matan. Anya,
Apay nga impalubos mo nga agsikog ka. Anya, kunak man no ay ayatan na. Saan mo ka di akayat ti panagsikog ko? Sa anak pa nakasagana ang maadaan iti putot. Jak pa'y kabaalan. Nagregatibya kita. Apay saan mo ang napanunot na ita? Anya, kunak man no nakasagana ka. Gaputa kayat mo mat asumurutakan ka. Wen, ngam saan tamat ang nagsaritaan ti panagsikog mo? Di mo lakat inusaran ti panunot mo. Anya, Pasensya kan. Ngam saan ko amatakderan ti sikog mo. Agawid ka lang nga di lugar yo. Mabitlaang. Eva, anya ti masapol mo? Erwin, pakawanan na ko. Jakon kasapulan ti panagkiddaw mo iti pamakawan. Saan kan arumbang ang nagdiretsyo dito balay? Ijay ka kuman balayo ang nagdiretsyo. Kadwam tinakasigugkan ka. Saanan nga agpakpakita ni Rico kanya? Anya? Sinikugan na ka? Sa ita? Saanan nga agpakpakita? Daytoy siguro ti dosak, Erwin. Saan na ka din ang mapakawan? Mga baruanan ta, Erwin. Masikug ka iti sa bali a lalaki. Ita, ibagam ang mga barwanan ta. Talaga nagpuskol mo ti rupa man niya. Ala, agawid kan iji balayo. Katlak amom ti dusam. Saan aga po apakaragsakan, wano pagsayaatan, tirik na tayo, kat isumatan ti intay aramidan. Panunutan tayo kuma, no adda mapasakitan tayo, wano maagrabyado tayo. Gaputa amin nga intay aramidan, nasayaat man, wano na imbag, at dalata katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, tinta ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 11. Di kay agtakaw, nagswitik, wano agulbod. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampo diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Italakon kada kayo ti talon mi, Baldo. Manipod ngamin pimusay ti asawak, saanen ang maasikaso jay talon mi. Wala man ang Freda. Noon niya nagti masapol ko iti panagtalon, ipaay mo. Kat ibawas tanto ti amin agastos mo, inton malago nagiti apit. Kat ti mabati, isunto ti paggudwaan ta. Ala, aggagagat ka nga rod, Baldo. Anusam ti agtalon. Awan problema man ang Freda. Ang damat ka tinibakit ko akatulungak. Saan ka ang mabantayan iti panagtalon mo? Makaamu kalatan. Sapay lakuma, ta saan nakaswitikan. Mangnam na makamanang, saan kan to aswitikan? Mayat ti damo amula iti talon ni Manang Freda. Nagmayat ti panagdawa dagiti pagay. Nabayag kami na saan anamulaan, saan nadamig ti daga. Sigurado nga adu ti maapit ta. Ken adumat ti mabingay ta. Ay, no kabukbuko dan tala ko matiapit. Nagmayat ket nga tan. Agam sayang ta damat kagudwata. Ada planok si Mona bakit? Anya ti planom? No saan laki di nga umayag bantay ni Manang Freda inton agapit ta. Mabalinta aswitikan. Ha? Total, datamat tinagrigat ang nagtalon. Ni Manang Freda kat agur-uray lang iti bingay na. Kat baknang lang arudan.
Mayat ngagpaiso day ta na panunot mo, Baldo. Naimbag ka pa'y manong, tada nagpatalon kan ka. At pakibingayam inton panagaapit. Wan nga raw nanin ko. Adagag pa so tawid ta at talunan ta. Yung saggabasit lang, may. Kurang pa iti maapit ta kanan iti makatawin. Un nga rod manong. No adala kumamat mayat amang patalon iti talon na. Agtalon na kumamat. Awan ba't nga raw? Swerte ak lang, ta syakti mo nang inasidgan ni Manang Freda. Urekas ka sa no. Makabayad akmat siguro ang karagiti utang ko. Kasano, nakasaom ka diti kabsat mo? Wen alma, Kat, anya ti kunana nga eh. jak na ibaga ti gagarak. Apay nga kunakmat nga ipasigod mo nga ibaga. Taamangan numaunaan kanto kat awan ton ti mabulod mo abagas. Ay, jak nga ron nakabuelo anang ibaga, abumulod tanto iti bagas. Tainun unaan nakmat anang ibaga, at ibingay na, kat pagbayad na iti ado nga utang na. Anya? Ano san tayo manen ati kamote apagar mo sa rananang? Awan problema kanya, kalma. Nairwamak matan itirigat. Inton aldaw tayon amangan itiin na poy. Taaddan na pan nakitang danan ni Rado. Nagrigat lakit din tibiyag aya. Sang kasapol, sang kasakmol. Adda ka asi ti Diyos nanang. Saan mat nga tangaag na nayon akas to'y tibiyag tayo. Sa bagay matkit di aganos tayo lang. Dumtang to ti panawan ang makaginawa tayo, mag. Nagadunsamat din lasin mo nga, Eric. Ang mga numakadlaw ni Manang Freda. Numakadlaw. Bawasak to ti ilamang ko apagay inton sumaruno. Pag nirbiyusak matan, ang mga nuagungat kat ikatan na ka. Nagadupay madla tinabati nga apit. Madlaw na pa'y nga tangad dahin lamang ko nga Eric. Sapay la ko mga ruda, ta saan ang makadlaw. Daytoy ka di amin ang tiapit mo, Baldo? Wan, Manang Freda. Nagadumat ng tinaapit mo? Mayat ngamin ti panagdawar ang iti pagay. Gaputas, siguro, nabayaga saan anamulaan. Kastoy kumaaka na yun, tiapit mo. Maring nagtultuloy akas ta, Manang. Ala, paggudwaan tanday ta, Eric. Tamakaamo ka matan amang ilako itibingay mo. Siya, kat amangan no saan kon nga ilako. Taabas tumilaangan. Tilang daduma ti ilakok, Manang. Ti daduma, abas to mimatakan ni bakal. Anya, nakadlaw ka din ni Manang Freda. Saan bakit? Pulos at nakadlaw. Nasayat mat nga rudno kasta. Sobra pa yan na pagbayad ta karang iti utang ta ti inlemang ko apagay. Ay, kamaudyanan na. Makabayad tamat laangan ka dagiti utang ta. At dapay mabati nga basto ta. Manipod ita. Santan ang makautang lakay. Wan ba kay santan nga agrigat? Awan may isa ang kunlakay. Iturturod mo ati mapanumutang iti kabsat mo. At damat siguro bagas da. Sige, bakit? Padasak ti mapan umutang. Barang pautangan nak. Kabsat mo mat. Apikit din asaan nakaapautangan. No saan nakapautangan, ibagam asyak ti umututang. Ay na, kaslasan yung amamo ni Manong Baldo, nanang. Paidam day jay. Saan mat siguro nga agpaidam ita. Ta, adaan mat. Nadamag kumat nga ado ti Eric ang nagbingayan da kan Freda. Sige nga rod, nanang. Tamapanak man iti ayan ni Manong. Anya ka matenrado. Apag sagpat lang ti swerte kanya. Umay nakmatan malmalasan. Babaan ti iyo utang mo. Eh, saan matapan ang malas, Manong? Talaga ngamin nga awan maisaang min. Saan ko naparikot na ita? Makamukamot nga diskitara ah. Awan may pautang ko ken ka. Uray ti maisaang mila ang kumaita, Manong. Awan ko naklangarudan. Di ka makaawa-awa taya.
Sige nga rod, Manong. Agyaman aklangan. Nasayat man, no saan mo nga inikan. Tapno saan da marwam. Masururak. Karugrugi lang ti panagswerte ta. Adaki din umay umamambeng. No pinautangam ida, saan dan asumarda nga umay umut-utang latan. Iso nga raw da saan ko pinautangan. Datakit din ti maawanan iti abasto. Ay, unay matanday taan na ibaga ti kabsat mo. Huwag nga rod. Aging ga ita. Napaidam lata ni Manong Baldo. Ala, bay amon. Mapan mo latan tebaan jay saan pa'y unay ang natangkanan asaba. Ta iso tiling taek. Mabalinan day apamudpud tayo. Huwag abakit. Sa nabalay. Taintun Sabado. At damanan ipatrabaho kanyak ni Tata Pidong. Mapanak tumat makilaba iti balay ni Maestra Isang lakay. Ado man ang tinaipuslit mo nga irik talakay. Saan ba't nga reklamo ni Manang Freda? Isa patyag, asaan na makadkadlaw na dyan. Agurnong tanga agurnong iti irik. Tapno san tama ibusan. Ila ko talat ti daduma, tapno at damaigatang latay ti masida. Talaga nga agswerti tanlakay. Saan ta nakas ide, akakaasi ta makitang tangdan. Kasapulan samot din nga ipacheck up ta ni Nanang lakay. Tapno marisetaan iti husto nga agas. Saan mo din nga agim imbag ti uyak na. Kimutong pa yan ni Nanang. Mapan mo ibaga kini Manong Baldo. Ta itarayo ni Nanang iti ospital. Sige, bagat. Mapanak iji balay da. Apangiram-raman na, kargom ni Nanang. Tada kayo nga agasawa ti agnanan iji balayda. Nga Manong. Inamot lang dayjay. Isu akarguta dua. Ila ko ngun ati balay na. Taso ti pagpa-check up na. Anya? Angam sa dino ngay ti pagnagdan mi Manong. No saan mo akaya tamalako? Ikarigatam nga rod nga padoktor ni Nanang. Saan nak nga iramraman? Anya? Ala, pumano kan? Awan madimulam kanyak. Kanya-kanya ta. Tamumet ang narigat ti biyag. Talaga napaidam ni Manong Baldo, Nanang. Ay, saan nga agbayag dayjay apanagnamay na. Kaputa saan namot nga amo at alyawan tinaggapuan na. Apay nga takas jay ni Manong, Nanang. Tinapatag. Saan mo atultuladan, anak ko? No siyak to ti agnam ay itibiyag, Nanang. Sa anak to ang napaidam. Ikarik day ta. Daytoyan ti maudi a panagtalon mo iti talon ko, Baldo. Ha? Apay nga Manang Freda. Mapana ko ni abroad. Iso nga ilako kon tidagak. Anya? Sino ti pangilakwam? Ni Don Esteban nga aggat-gatang iti erik. Mapan ko nga rod kasao. Barang kayat na asyaklat ti mang talon iti talon na. Sige, mapan mo kasarita. Barang kayat na. Pasensyakan, Baldo. Saan ko nga ipatalon kan ka, tigata nga kadaga. Apay nga Don Esteban. Siyak matisigo damang taltalon na. Tiamom ka di, kat saan ko nga mo, at dagiti ilaklakom kanyak nga irik, kat kinupkupit mo ka ni Freda. Ha? Amok nga uray ni Freda, amo na akop kupitam. Ang saan latan nga agrek-reklamo, gaputa dalat tamat mabingbingay na. Kwa? Isu apasensyakan, no saan asika ti pangitalkak iti talon. Isu apasensyakan. Lukas ta, saan na nasikat timang talon? Saanan? Kasanuta nga rudan. Agsubli tamanan iti kinarigat. Kunak no santan nga agrigat. Ngam nagbindutak gaya. Kinasaom ko mati gumatang iti daga. Agpakpakaasi ka asikat timang talon. Kinasawakon, ngam amo na ti madingar aramiden ta.
Isa saan na nakayat nga ipatalon kanyak. Asino nga mintigim matang? Ti mismo a paglaklakwak iti kupkupitan ta nga irik. Anya? Apay ka di apin ayabanda, Don Esteban. Siya tinakagatang iti daga at altalunan ti kabsat mo. Kat sika ti kayat ko amang talon. Anya? Saan nga ta gumura kanyak ni Manong Baldo? Apay kumangay ang kumura. Kat saan ko nga ron akayat nga iso timang talon iti ginatang ko adaga. Gaputa sweetik mat. Anya? Amok adag iti ilaklako na kanyak nga irik. Kat kinupit na ka ni Freda. Ipulong kon ka ni Freda. Ang binaybayan mo't ni Freda. Aging nga inla ko na kanyak ti talon na. Sige, Don Esteban. Siyak nga ron timang talon iti talon nyo. Saan kayo amadanagan? Saan kayo aswitikan? Amok tirigat mo, Barok. Kain amok akargum tinam. Isu atulong kumatan kan kadayjay. Ay na, agyaman aklaunay, Don Esteban. Si kagaya man timang talon iti sigod na taltalo na krado. Pasensyakan, Manong. Ngamidi kinasaunak ni Don Esteban, kinayat kumatan Gaputa saan namat kano akayat nga ipatalon kan ka. Gaputa muna, akinupkupitam idi ni Manang Freda. Di ka matanagan, Rado. Saan ka akapungtot? Maragsakan na ka si katimang talon. Sapay ko mata saan nakatultuladan ading ko. Mangnamnama ka, Manong. Saan ko at tuladan dagiti mading ay nararamid mo? Sapay la ko Tano dumteng to ti aldaw amaawana na kiti isang. Kat pautangan nak to. Ha? Balsan nak ka di. Gapo iti nararamid ko iti kalabas. Saan, Manong? Nagkariak iti bagik. Ano guminawat ti panagbiag ko? Saan ak tong agbalin na paidam? Agyapanak no kastarado ading ko. Sapay la ko mata mapakawan nak. Gapo iti kinapaidam ko kin ka iti kalabas. Awan na saya at apagtungpalan ti tao aswitik wenno agtatakaw. Domteng to ti aldaw nga amin at tinakaw mo kat mapukaw to matlaang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8. Anak ko, ipangag mo ti ibagada amam kan inam kan ka. Ti panursuro da, pasayaatan da ti kababalin mo. Mayarig ka iti napintas at turban wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Saan ka di nga 8 o'clock ti Sergio? Apay nga da kayo pa ila dito'y balayo. Apay kumamasiknaran kayo. No saan kami pa'y asimrak, mami? Tinasayat nga empleyado, sumrak iti husto nga oras. Tila pa kariribukan nyo. Saan matada kayo ti amo mi, mami? Dumngag kakit di ti pamagbaga. May-maya tinapudno nga empleyado ngam ti switik. Saan pa nagswitik ti panakaladaw asumrak, mami? No si kati amo, sa kadayon amaladaw ti empleyadom. Maragsakan ka kadi? Sabali na saritaan day ta, mami. Oh, kita man.
Masiguradok adi mo met kayat no kanayon amaladaw dagiti empleyado mo. Nagapuam bakit? Nakita nga gwing-wingiwing ka sumungad. Ay, nagkapuak man di tabalay dagiti uping. Aldawan ngam di dapay napanijay trabaho da. Dayta ti mading aramid dagiti empleyado. Ti kanayon na maladaw. Lugi ti pagtrab-trabahuan da. No kasta ti aramid ti empleyado. Di dala matultulad ti kasinsinda ni Alex. Kastamot ti asawa na ni Mila. Nagagat ngagpaiso dagiti nga agasawa. May sa paktorya ti pagtrab-trabahuan da kadadyo. Kan ti asawa na ni Ella. No kumanagagat ni Ella, tadagdagan na mo ti asawa na. Tapno masapa da asumrek. Saan mat, tanagpadaan da asadot. Yung kadagluto bakit? Maladaw tayo di paktorya. Makatulturog akpay. Sana bale, tawan mat ni boss ita. Awan ka di ita? Oray siya kat masadutak kumasumrak ita. Nangat nga tumati saad ta. Ngamda kasinsin mo Alex ken Mila. Iso na ti awaga, mamangkita ka dagiti trabahador. Ay, wanan niya. Awagak ida. Ket ibagak ang masadutak asumrak. Dayta ti aramidam. Anya ti kagunggunaan na supervisor ka iti paktorya? At damat gaya mamo ma. Ala, agkukutakit din tani naglamin. Iyawag mo pa'y nga rod, kinikasinsin mo agpambar ka ditan. Hello, insan. Imawag ka bigbigat. Ina ko magdigusan, tas umra ka kon dya paktorya. Saan kami pa sumrak ni bakit? Pakikitam na giti kakadwa ma, no dadamin. Agurigor ka di, insan. Ay, kaslang arod, insan. Da ito isa nakaro alamin na. So akas ti marikrik nami kini bakit? Agpaimbag kayo nga rod, insan. Sige tayo na ko nagdigos. Tani, umaldawan. Nagsapalaki din na digos da ita. Naglamin. Ay na, umaldawan, insan. Nalpas pa ikid din ni bagat na nagdigos Sumublatak maten. Tapno sumra ka kon ije paktorya. Di kayo kadisimrek. Madama mati ay ayam yu aduay ti baraha. Saan na bali dati? Taimpiar ko kini Alex dagiti trabahador ijay. Saan nasaya ti kastangaramid. Kasano numaduktalan ti bosyo, akanayon kayo amaladaw kan lumangan iti trabaho yo? Di kay agdanag, daddy. Di dan to maamuan. Kasano da kumangay ang maamuan? Ado tingiwa tamang idanon. May mayat matla ang di napudno iti serbisyo, ngam timang saor iti employer. Saan analaka ti mangikat iti empleyado, daddy? Kampanti kami kanidyo. Sursuruan nyo ti agbalin na napudno nga empleyado. Daddy, napudno ka man kan saan, agsweldo ka lata. Madiday ta kapanunutan yo. Saan manan asimrak da insan Jo kan Ella? Kanayon da lang arudan amaladaw. Kanayon da pa'y nga aglangan. Padasam abagbagaan ida. Amangan numadlaw ni boss. Bayam, takasaritak to ni insan. Imbagak ka ni Ella nga amangan numadlaw ni boss. Angam, kinatawaan na lang timbagak. Ay, mas daawa ka dagdi nga agasawa. Gaputan ni insan duty supervisor. Abusado damutan. Di damot aramidan ti pagrebengan da iti paktorya. Amangan no agbabawi da iti udi na nukas jayla ang tigarawda. Ay, sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyan da. Imbag ta nagranata dito ruwar ti paktorya, insan. Wan insan, nalpas ko nakinita dagiti trabahador di tauneg. Ay, intaman kit di iti asidag restaurant, insan? Oras pa'y mo ti trabaho, insan. Oras ti panagtrabaho dagiti trabahador iti babaenta. Angam siya nga da iti nangato, mabalin ko lata ti pumanaw. Insan, saan kumamatakas ta?
Urayan niya ti saad tayo. Aramidan tayo latta ti pagrebangan tayo. Danag mon aya insan. Basta siya, awan parikot. Ala, insan. Panawan ka pa'y ditoy. Mapanak di taunag, taado pa'y ti matrabaho. Di damot la ingatot ti sweldom. Uray gaget mo amin agaget, insan. Papanam, bakit? Mapanak lang di tabalay da Diyo. Adda ngamin na kaibaga, nga ado ka no ti agririri. Kaputa ka na yun da amaladaw ka naglangan. Binagbagaak ida nga agasawa, idinapanak di tabalay da. Uray siyakmat, kanayon ko ida palagipan, ngam awan latapat. Kasanon nga ta, numaamuan ti aking kuko ay ti factory ti aramid da nga agasawa. Day tatimapan ko ibaga, tapno ammo da ti aramidan da nga agasawa. Nuapay mata nagpadaan da asadot. Managbaybay ada iti trabaho da. Ala, tamapana kundi tabalay da. At ang tuk-tuk-tuk. Bigbigat. Ingka mang kitaan. Ay, disturbo iti turog. Bayam di tangag tok-tok. Apay di kayo pa'y lagriing. Aldawon. Ilukat yung tiri daw. At danas kan amamuan nyo. Ay, anya ka di day, mami. Aguray kayo nga rod. Ala, umanag kayo, mami. Ay, kasla saan kayo nga empleyado? Iti kastoy nga oras, saan kayo pa'y nakarubot? Anya ka diti parikot, mami. Bigat a sermonan da kami. Adda na kasao kanyak nga dareklamo kano dagiti katrabahuan nyo. Kanayon kayo amaladaw, kanayon kayo kanungaglangan. Apal dalang dayta, mami. Diyo iday kaskaso. No kayat yo tagtalinaed iti trabaho yo. Agbaliw kayo. Imbagamot ni Sir ama italo ka iti posisyon. Agbalin ka kanun a supervisor. Ha? Kasanungatan, insan Jo. Adda nakaibaga kanyak nga alanganan kanu ti sasaaden na. Ha? Anyat kayat mo asawan iti alanganan? Ay, Jack manam mo. Ngamday tamot ti kunada. Saan nga ta ayalis da iti may sapay a paktorya? Amangan no isong agpaiso ti ipanday diya kabarbaro a paktorya. Ay, inta nga roden tasikan ti tumugaw iti lamisaan ti supervisor. Nakasagana akon, bakit? Si kalahang ti ururaya. Sweldo ita, bakit? Darsan, tapno data ti umuna makaala iti sweldo ta. Mabitlaan, tasan pa'y anatarimaan ti kiday ko. Banking. Sapay mapanta iti mall, kalpasan ti sweldo. Mayat manen ti mapan iti mall, kalpasan ti sweldo. Iso nga na saysaya atat ni make-up ko, tapno na pintasak lata. Nadanon manen ti panagsusweldo. Nagmayat abiyag. Uray kanayon ta amaladaw ka naglangan, at dalata sweldo ta. Dahito iti ko nada aswerte. Piman mat, dagiti adday ti babaan ta. Saan da mabalin ti maladaw kan aglangan? Huwan ta saan da anaswerte. O niya, nalpasan de takiday mo tamapantan. Lipstick langan. Aping nagdakkel mo tinabawas iti sweldok. Uray siyak. Kuna jay nagdamagak EGHR, imbawas da kano tilangan ken ladaw dagiti empleyado. Sinalbag. Husto nga ro ti imbaga ni mami. Diyak ni namnama da ito Sapay adu ti kayat ko agatangan. Nagmalas mo tin. Nagbasit ti na sweldo kon. Kurang pa'y akanak iti makabulan war arigan. Asino nga min dagiti nalaing anagriri ako na ni mami? Maamwak to lang no asino da. Iremedyo ti pan nakaikat da iti trabaho da. Ikagumaan ta nga amuhan no asino da. Ala, intan ni pan nakaopisina ta. Irugita at akwaten no asino da. Makabalas ta no asino man.
Nadagdag santidusa da, tapaikat ta ida. Ne, apay ngay. Nakatugaw ka matan di talamisahan ko kas supervisor, insan. Aglisi ka man dita. Ni, apay insan. Saan kayo pa nagsarita ka ni boss? Isu tinangibaga asyak kanon ti supervisor. Oh, at iti papeles nga naramid na, kita am. Nakalanad dito'y. Asikan ti supervisor. Oy, nasken na makasaritak ni boss. Sige insan. Ang mga nusikat ialis da iti may sa apaktorya. Nga ta? May mayat matkit di. Takabarbaro alokat dayjay a factory. Ha? Ni, kunak man no amomon. Sana kamin nga imay nakimiting idi. Tadda na panak. Ay, nalpay man ti abaga ni insan mo. Di na ninamnama asikat na isukat iti pwesto na. Kunak no amunan. Ay, pagdaksan ngamin ti kanayon nga aglangan kan maladaw. Ken madingamin no abuswan ti saad a maitadkan ka. Dayta tinararamid da nga agasawa. Naumad ang iti trabador. Kat nang ipila da iti complain kontra kadakwada. Anya nga tatibagan ni boss kadakwadang agasawa. Kayat ni boss ida akasarita. Ngam saan damat ang nagparang. Maikat ta kano iti trabaho. Kasano tapay itan. Awan ka di ti trabaho tan. Agawid ta ka din. Anya pa'y ngay. Anya ngay ti aramidin ta dito'y. Sayang aswerte. Nagmayat at trabaho. Inikat na takit din. Mintis aswerte. Dagiti pa'y adda iti babaen ta ti nagreklamo. Isuda ti makagapo. No apay anaikat ta. Pumanaw tan dito'y. Kitkitaan data dagiti trabahador. Sinalbag dagita at trabahador. Kaslakit pakaragsakan da ti pan nakaikat ta. Maragsakan da taisuda nga rod tinang remedyo tapno maikat ta. Saan gayam anasaya at atagibasitan dagiti adda iti babaen ta. Nabilag da gayam no agkaykaysada. Nagawid kayo nga. Apay alang ayo tinapay. Saan ka di asweldo yu itangal daw? Naragsak kayo kuma. Awanin, mami. Inapalanda kami. Kasano ko mga inapaalanda kayo? Itian niya aga po. Agpada kami kinibakit anaikat iti trabaho. Saan da kayo nga inapalan? Nakita da dagiti pagkurkurangan nyo. Sinalbag kit ti dagiti at trabahador. Kunak no awan amuda. Uray kunam nga awan amuda. Makarik na damat. Ikagumaan dati mangi remedyo iti pagsayatan da. Kasano kami itan, mami? Awanin trabaho mi. No kumadimngag kayo kada kami kinidati. Saan ko maakasta tinagbanagan nyo? Kapilitan, ngagtalon kayo. Anya? Nagrigat ti agtalon, mami. Diyak pa'y ammo. Kapilitan na sursurwan nyo, tapno adda pagbiagyo. Kasano ti biyag taitan? Awanan ti iso amin dito'y balay. Di ta mo ta nagsweldo, tawan mo ta trabaho ta. Dahil tangarod, bakit? Nagtungpal tala ko maiti pamagbagad mami kan daddy. Maudi at talaga ti babawi. Ipangag mo ti ibaga da ama kan inam kan ka, kaamo dati nasaya at para kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.